Пӗр йӑнӑшсӑр диктант ҫырма пултаратӑр-и? Вун-вун ҫул каялла шкул пӗтернисем ҫак ыйтӑва хуравлӗмӗҫ те тен. Апрелӗн улттӑмӗшӗнче кашни хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслесе пӑхма пултарӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пӗтӗмӗшле диктант ҫыртарӗҫ. Ҫак пуҫару республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Филологсем студентсене тӗрӗс ҫырма вӗрентес тӗллевпе ҫӗнӗ меслет шыраса тупнӑ, пӗтӗмӗшле диктант ҫыртараҫҫӗ. 10 ҫул каялла Новосибирскра вӑй илнӗ ҫак ырӑ пуҫару халӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе анлӑ сарӑлнӑ. Ҫулсерен вӑл 180 ытла хулара иртет. Чӑваш Енре акцие пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма килӗшнӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн филологи факультечӗн деканӗн ҫумӗ Андрей Обжогин пӗлтернӗ тӑрӑх, диктант ҫырасси пирки чылайӑшӗ телефонпа шӑнкӑравланӑ, электрон ҫырупа пӗлтерекенсем те тупӑннӑ. Интернетпа лайӑх усӑ курма пӗлекенсем вара сайтри баннертан куҫса регистраци иртнӗ. Мӗнле паллӑ илнине вара харпӑр хӑй тӗллӗн сайта кӗрсе пӑхма пултарать. Япӑх паллӑ илесрен хӑрамалла мар. Ун пирки тӗрӗслев комиссинче ларакан 20 вӗрентекен ҫеҫ пӗлӗ. Ҫитменнине ята-шыва палӑртас килмесен псевдоним илме юрать. Сертификат илнӗ чухне вара чӑн ятпа хушамата палӑртмалла пулӗ. Ӗҫсене бланкра кӑтартнӑ парольпа пӑхса тухӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пуҫарӑва хутшӑнакансене виҫӗ сехетре кӗтеҫҫӗ. Малтан Дина Рубина хатӗрленӗ диктантпа видеоҫыхӑну мелӗпе паллаштарӗҫ. Кайран Валентина Поливцева, Юлия Меркулова журналистсем ӑна тепӗр хутчен вуласа парӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем диктант ҫыракансене орфографи, грамматика, пунктуаци йӗркине пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле диктант сайтра интерактивлӑ майпа хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пулать. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслесшӗн. Ҫулталӑкӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче республика шайӗнче пӗтӗмӗшле диктант ирттерес пирки ыйту хускатрӗҫ. Унта вара Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ял-хула ҫыннийӗ хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров.